Dulu kira-kira sebelah sini boleh bang, pinggir sini boleh bang, nih bang, bang pinggir sini bang nih, bang pinggir lapangan bang nih, nih pinggir sini boleh nih. Ya, Besi, Teras, Betawi, gila. Belakang. Nah, ya, saya mau nengok juga lah kemarin. Ya, bola-bola lagi. Tanggal 3 aman Bang Guru, tenang. Iya, oh, takut. Oh, dalam pintu. Pimpinan Bang Bay, mana Bang Bay? Bang Bay mana? Hah? Ilah ilah. Jangan dilepas, jangan dikenal. Jeruk manis dimakan manis, sayang disayang, manislah juga kulit bijinya. Dilihat manis, dipandang manis, sayang si Nona, manislah juga. Siapa? Orang Ada berapa orang, bro? Berapa orang? Saudaranya Aliando, bro. Buset, siapa?